Elegimos realizar un abanico de mano ya que nos ayudará a mantener un ambiente fresco y saludable, esencialmente para conservar la temperatura cuando estés haciendo tarea o cualquier otra cosa en tu computadora. Para nosotros es importante recalcar que nuestro abanico está hecho de materiales reciclados, ya que si implementamos el reciclaje del plástico podemos estar consumiendo menos cantidad de materiales primas y recursos naturales y energéticos no renovables. Así evitamos que estos se agoten. También el papel y el cartón son productos que pueden volverse a usar hasta 7 veces. Para concluir, nos pudimos dar cuenta que con soluciones de integrales, sacando volumen, área y superficies, podemos construir un abanico